Yo, ado kadang kecek nah, ka Mak ai, Abak. Apo nak kecek, sabuik lah. Dalam 2 hari ka, yo bualek den. Harus bualek. Bualek mangapo lo, takah rasak bualek ang 2 hari lai. Urang kalau bualek tu sabulan 2 bulan, baru dikecek 2 hari ang ka bualek. Ang kecek ka kami lai. Di mano pe? Den tatangkok patang. Tatangkok di apo, ang? Siapo nan manangkok? Polisi mano nan barani manangkok ang? Warga, den bapacar cewek den pun sawit, tatangkok di warga. Ah, tu mangapo ka kenang, Mak? Ini di sinan acak tampek, apo ni? Sinan kalam, ah. Lah bak kecek, jan cewek ang di nan kalam. Ah, tu bapo abak-abak kecek keluarga, kalau ndak dinikahan anak dalam 2 hari, den nah nyo kadun. Nyo kadun ka siapo? Kadun untuak polisi. Ado-ado je ka ajuang teh, Mak. Bapacar lagi. Apo caro lai? Kalau di nan kalam tiang bacewek, tu lah beda mah, bacewek lamak ang di sinan mah. Mangarati lah, bak mudo dulu mah, Mak. Aduh, bapo gagah lah, Piak. Mano mangarati jo anak uda kan, eh? 2 hari lai ka bualek, bapo lah caro mangecek urang? Bapo lah caro mangecek urang? Tak tahu dah tu, abak yo, Mak harus bualek dalam 2 hari je. Kena sayo den. Kok caro lai, Piak, ari pamujan iko, ah. Lai kan ani alek deh. Nak mangarati jo anak uda ka deh. Cuiko cuaca yo ngau ujan, ngau ujan itu hari. Ah, ang mintak bualek deh. Ndak ado urang tibo di alek awak bisuak deh. Rugi den. Bualek se labo, Mak, den pikian. Ndak lah bualek, den pikian lah. Ndak namuah mamikian saluang dek urang. Mamikian paralon tu iyo dipikian, eh. Ndak bisa dikecek ka pihak sabalah tu, betua. Undur agak sabulan lai. Ndak amuahnyo deh. Kecek, anak lah cacek. Itu ang jan jongkek je. Jan jongkek, ah. Lah samo jo abang jongkek, em. Kurang aja kau. Kadele pai kau. Apo ka indak, ah? Iyo, abak jo jongkek. Ndak ado model inyo dek ko dek gara-gara main alek-alek en mah. Ah, itu mujua ado toleransinyo, nak malam ti langsuang, eh. Mau apo? Langsuang malam ni nikah, cek. Apo lah, Piak? Cek tahu abak lah, Mak, ngarati dah, dah. Bisuak siang nah, bisuak siang lai ado hari untuak mangecek urang kau, Mak. Mangecek urang tu murah, tapi ajo tanyo dah. Ah, tu apo teh lai? Nan dibikin hari ke? Bakalo hormat je hari ke, tiok hari ujan ka ujan je. Tunggu den pikia mano lu. Ah, ndak betul dek caro dek. Kau panggia kakak kau, kito baiyo beko malam, betul kecek dek Ian. Padonyo masuak lai anak den dalam tansi. Iyo, anak uda masuak tansi, nak mangarati dek bualek, takasak-kasak ka dah. Iyo, cik, ah. Iyo, jo, iyo, jo, iyo lah. Salah. Macam dakek nan kalam, awak lah kalam je. Awak lah kalam aja. Di sinan rancak lokasi kecek urang, tu den pai kan. Apo caro lai dah? Tu ah. Lah dahulu bajak pado jawi mah, Pian. Malu mungko den ko dah. Ka mano ang latakan mungko den ke, ah? Nan rancak, nan cantik jelita ke. Ndak ang pikian itu den nak, eh. Yo, apo nyo lah tajadi, Pak? Apo caro? Kini betua ajo lai, Yuang, ha. Ha. Ang kecek ka, ka sapo kau babuyuang? Ka siapo dek kau babuyuang? Ade, nak kabak dah babuyuang. Urang bana tasingguang, saketek, saketek tasingguang. Saketek, saketek tasingguang. Saketek, saketek tasingguang. Tasingguang kok saketek. Itu nan kecek ka kau. Nyo kau babuyuang-buyuang, kau mancaliak, eh, ka Abak babuyuang-buyuang, eh, amak iyo lai, eh. Telepon lah calon ang tu, betua. Ha. Ndak bisa diundur agak 30 tahun lai. Ndak bisa. 2 hari ke wakatunyo agiah nyo. Kalau indak, ado 2 hari ke. Ndak tantu den dah. Mau mangecek urang ko sabanta di den kayaknyo. Betua. Ngecek urang, hari ke dah. Sabulan ko, ujan ka ujan je. Ha, abih ko banjir, abih ko siapo nan ka naiak di alek awak? Ndak ka mungkin lah udah naiak taruih deh. Takana den kau lai bapiti. Kalau bapiti udah tanyo, jan lah udah tanyo lai. Itu nak pasti den awak bapiti indak deh. Ka bualek leh. Bako caro makan. Pokok dah harus bualek dalam 2 hari deh. Dia nak mangarati, dia manyalasaikan masalah anak uda. Alun masalah uda den salasaian, anak uda den salasaian. Ado ciek lai, Piak. Ha. Ko ciek lai den cari caro lah, Mak. Apo caro tu, Mak? Supayo awak ndak bualek deh. Ha. 2 hari kini deh. Ha. Kito bagi nyo deh. Bapo agak-agak tu, Piak? Surang ko anak awak nan, Eh, cikok ko nyo dah. Payah den mamancan dulu, udah bagiak-bagiak je anak den. Inyo ndak baliak guno, eh. Ndak baliak guno, antah. Dari ketek sampai ka gadang, apo, eh? Manyeso induak, eh, kejo. Buah-buah ciko, eh, antahlah. Itu nan malin Surya, Bak, satang sungkui, ndak baliak guno, cek, Bak. Apo bungkui, nyo isi sabatang. Ndak betul, eh, dah. Apo bungkui? Nan partamo sakali nan kito cari pawang ujan tu dah. Ah, tu nyo. Pawang ujan. Di lah. Batua, cak Mak. Ah, Mangku Tono, mon, eh. Mangku Tono? Iyo. Ndak mangkui pawang ujan dah. Eh. Masih anu baliak patang pakai pawang ujan, ujan jari nah. Eh, angin bewuk ah. Nampak yang dia. Anu, kecek urang. Kecek urang nak nampak dia. Rancak si anu tu bawa le dah. Yo mangkui pawang ah. Namo pawang putiah, pawang merah, pawang bombay, pawang soto, pawang hijau. Itu bawang, Mak. Nyo pawang ujan. Itu bawang untuk bawang nak kau baco, Mak. Bawang merah, bawang putiah, bawang hijau, bawang coklat, bawang sanam. Ah, tu cek. Lah tantu di den sakik kapalo ni mamikia anak uda kan. Kok nyo tangkok, kok nyo tangkok, tangkok lah leh. Ah, jadi bapo caro mancing lai? Mampu aja. Yo, tu bagian nyo. Bagian lah leh.